Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai June tarik 16 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da kho. Senapati, June tarik 15. Deputy Chief Minister Lucy Dikho rui zayna Naga legislators Awangbou Newmai, Zaenghiamlung Panmei, Ram Muivah, Khashim Vashum, Leishiyo Keishing khatni Kumo Sha rui June tarik 15 Monday khou United Naga Council office guangna Naga community khou ntaw issue nai bammei guay lam khou kaphian kan the. Meeting tei UNC office khou lauchuan khwang 10 zaeng khou rui kahow kan e. Khoutei UNC representatives le Naga legislators nunc rui ntaw patna bammei situation khou kaphian kan e. Deputy Chief Minister Lucy Dikho rui chamlamei khou sa kanmei theilayna, UNC rui Government of Manipur khang tikanmei demands lam khou ta delegation nunc rui kaphian the kumna akumhmei thiak khou issue hei latluai nuh puni twmei lam khou dim kariu the twna sa kan e. State government bak thangc resolution phungc guang khang kachang phu bam the kumna Naga civilians charuk ti hei chakhwang swlou nuhmei thiak khou funeral tatkei khang sw bam the twna sa kan e. UNC rui ultimatum issue swna kaniw tuang demand tei guang tang maksa Nagamei theihmei pumc charuk tei laa lak ge twna sa kan tuang e kumna NIA le Government of Manipur rui demand pang tei guang tang khang taanv ranvna tatkei bam the twna Lucy Dikho rui sa kan e. UNC tuang demand khou tei Kuki militants group le naina bammei Suspension of Operation agreement tei laganv dat khang Kuki National Front President Nagamei gaanv charuk ta nimmei khou kazauh kanmei nunc ta katumhmei lungc khou nimna latzan swlou khang khatni Wilson Thanga Chiriu ta zauczingtei khou kapluai kanmei khou kakhuay naimei nunc ruc khou action laalou khang demand khou tei kazauh kan e. Leilon Vaiphei Village tuang Chief Lalboi Vaiphei ta katumhmei lungc khou nim khang National Front President ta terrorist organisation the twna declare swlou khang Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen ta katuang office khou rui laganv khang demand khou tei kazauh kan e. UNC theilayna Nemcha Kipgen gaanv Semtin Thang alias Thangboi Kipgen, KNFP tuang President tei Nagamei nunc ta swluaimei khou kabanc kazauh e twna sa kan e. State government representatives le UNC kakhou meeting kanmei tei rui next course of action khou nthukmei role laa pung the twna lwmgaymei nai bam e. Imphal, June tarik 15. Manipur Deputy Chief Minister Lucy Dikho rui Sunday nungc tei Kuki Armed Group Suspension of Operation Agreement bangc khou bammei nunc rui kakhuay makmei Nagamei gaanv charuk ta swluai khou kazauh e twna sa kan the. Mi kumhmei lat bam hei government biak thangc rui sa patmei reymei e. Ai open swna sa bammei the, mi tuang simei taanv hei Suspension of Operation bangc khou bammei group bangc khou kazauh e twna sa kan e. Kumna kaniw guay tei national government tuang control bangc khou bam tuang e twna sa kan e. Mansei ta swluai lana kaniw pumc tei daptaklou gaymei taanv ta thu rey reyna galou bam nuh mak ge twna sa kan e. Prime Minister Narendra Modi khou mi kumhmei Suspension of Operation bangc khou bammei nunc ti hei control sw khang nai e twna Dikho rui appeal sw kan the. Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui swna thu Nagamei gaanv charuk ta swluai kanmei khou hei Suspension of Operation Agreement bangc khou bammei Kukimei nummei nunc e twmei lat bam sa kan mak ge tiki case tei NIA khou nsitlou kan the twna sa kan e. Imphal, June tarik 15. Leilon Vaiphei le Konsakhul kakhou naimei Leilon Munlui twmei bam khou June tarik 15 Monday lauchuan tamei kapkhiam kanmei tang Kukimei gaanv thumh kabiumei Regional Institute of Medical Sciences Hospital khou ravzauc khang phungc guangmei ta ntaimei khatni Nagamei nunc rui nuh ni makmei ndauhna protest tatkei kanmei khou security forces nunc rui tear gas khatni lathi charge sinswna alay gay kan the. RIMS Hospital khou Kukimei nunc ta phungc guang kanmei how kanmei tang mansei kangdai rui hospital lungc gut khang karam kan tuang e. Protest tatkei bammei nunc tei rui RIMS khou Kukimei nunc ta admission sw khang sw bammei ta tanna nuh ni makmei ndauh kan tuang e. Tiki Kukimei gaanv thumh ta Imphal phungc guang kanmei khou kakhuay makmei Nagamei gaanv charuk ta Kuki militants rui khang e twna lwmsimei nunc rui swluailoumei zaenglung puamhmei rui padikna bam gaymei ding khou lat tei gay mbu pat kan tuang e. Protest tei mansei gay khit khit ku kanmei khou security forces, Rapid Action Force khatni Assam Rifle kazauhna tear gas khatni lathi charge sinswna protest tatkei bammei nunc ta alay ganv kan e. Protest tatkei bammei ding khou tei mansei gaanv thumh kabiu kan e tiki kabiu ranvmei cham thu nai kan mak ge twna sa kan e. Mi ta khou ntaimei khatni Nagamei representative nunc rui RIMS tuang director khatni Manipur tuang Chief Minister ta ariu kanmei tang Kukimei ravzauhmei khang guangmei gaanv thumh tei nthuan kabam baih thangc phungc tat dat puni the twna lwmnuhmei lat bam salou kanmei khou protest tei nchumei kai datna bam the twna sa kan e. Tamenglong, June tarik 15. Superintendent of Police Tamenglong Luikham Lanmio MPS rui Tamenglong Police Reserve Line khou Recreation Hall cum Cemented Pavement Parade Ground Saturday, June tarik 13 nungc tei inaugurate swlou kan the. Inauguration mung khou tei Scenic Semenant military gathering tatkeina Tamenglong District Police khou guang tak makmei azuh naimei lam khou khatni welfare program azuh khou SP rui address swlou kan e. Kumna Recreation Hall cum Cemented Pavement Parade Ground tei Ravguangc khou katgutloumei taanv Reverend Doctor Aguimei Pammei, President, Town Churches Union rui laalou kan e. Imphal, June tarik 15. Naga Women's Union Manipur rui June tarik 15 khou Naga civilians charuk ta zauzian thay makmei thiak khou swluailou kanmei lam khou guh sw gah sw makmei investigation tei tatkeilouna mak kanmei kaikhunc nunc khang nchumhmei latzan swlou khang demand sw kan the. Press conference Manipur Press Club khou tatkei kanmei khou tei NWU President Priscilla Thiumei rui kakhuay makmei Nagamei gaanv charuk tuang theihmei pumc tei dim paruatlouna laatow dat kanmei khou pian makmei ndauh kan e. Nagamei charuk theihmei rauru pang tei ntaw Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences mortuary khou lou bam e. Priscilla rui Kuki gaanv thumh ta Regional Institute of Medical Sciences Imphal khou admission tiilou kanmei ta pian makmei ndauh kan e. Mi tei Leilon Vaiphei le Konsakhul Village kak Kangpokpi District khou tamei kapkhiam kanmei khou rui kabiu kan tuang e twna sa kan e. Latlu pat mak khang kabiumei Kukimei nunc tei Leimakhong Army Camp Hospital thangc phungc tatna ravzauh ni tuang e twna sa kan e. NWU President rui National Investigation Agency khou mi tuang case hei lungning nthanna bias free investigation tatkeilou khang demand sw kan e. Investigating agency rui lungning nthanna taanv swlou e thei mansei guay khou lwmnuhmei tei mbu thau puni twna sa kan e. Tamenglong, June tarik 15. Netherlands le Japan dola nai Dallas khou reymei FIFA World Cup kum 2026 match palup kanmei khou match luaina baihmei fan tat ngam kan sini kaniw khou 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 bean bags phungc bammei laa patna phuammei tukailoumei coffee cups, crisp packets, sweet wrappers nunc khuay gan kan the. Match tei Japan rui ngam ni ngam mak ni hamh e thei draw kai bam ni kaniw tuang taanv gaymei tei thu taanc patlou kan e. Mi ta khou football fans azuh rui social media khou Japanese fan ta thuanckumei khatni chakhwang swmei lat azuh hylou gay kan e. Qatar khou kum 2022 World Cup tatkei kanmei khou tei ni Japanmei fan nunc rui football stadium khou tei nphuammei khuay ganlou rap rap kan tuang e. Osaka University tuang sociology professor Scott North rui kum 2018 khou tei BBC khou interview swmei ganv khou sa ndauh kanmei theilayna nthan nthingmei hei Japanese tuang lungmei thiak di the. Mi hei football culture ramh mi tiki Japanese culture the twna sa kan e. Japanese society tuang nthukmei thow thu ramh bam guay khou nthan nthingmei hei the, mi hei football stadium khou na ramh e twna sa kan e. Football match luaina sw nthan nthingmei taanv taanc bammei hei kaniw tuang basic behaviour school khou ncham guangmei the twna sa kan e. School guay khou ni alau nunc school classroom khatni hallway sw nthanmei hei kaniw tuang taanv akhat the twna sa kan e. Mi hei alau khou rui titaanc guang kanmei khou kaniw tuang habits nguatna tatlou khou nphuammei hei laganv bam tuang e twna sa kan e. Gas cham, asai June tarik 16 kum 2026 khou, tarik 9 April khou rui tarik 13 April kum 2026 khou, gas booking swloumei serial number 385 khou rui serial number 720 nganv khang nzan dat puni. Kaman rui 193.5. Tamenglong tingnai luan. Twn ngaibu tarik 16 kum 2026. Lauthuan muang nai e, kalaan tingrey nai e, tingzin zingbangc muang nai e. Twn ngaibu tarik 17 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin zingbangc muang nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanckumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuancku the.